Kä ruac mɛ bɛ nyɔk lɛ nuɔri. Kɛn bɛ lat kɛ bidio mi cɛ nɛn kä nyimaar. Kä bɛ luɔtdɛ Nyagua̱a̱ Ta̱ŋ Luak. Bɛ nyɔk lɛrɛ. Ruac in da̱a̱n ci lat ci ruac mi jiɛɛk. Cäŋ ni mɛn ci kä cual thi̱n. Mɛn ni dho̱o̱l in da̱a̱n ɛn mɛn tiɛth nyiɛrɛ. Dho̱o̱l in da̱a̱n yal gat man dɔ̱ŋ tiɛth nyiɛrɛ ni jiɛ muɔ̱th, ni jiɛ muɔ̱th. Kɛ ɣöö ruac ɛ muth mɛn da̱a̱n ka̱n nyiɛr mi lual mi yɛn ɔmɔ mɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ cieŋda. Nyiɛr mi tekɛ laŋ nyaaŋ. Jɔɔc ni jiɛ muɔ̱th. Nyagua̱a̱ Ta̱ŋ ni wä nööŋ mi ka̱c mi nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɔ ruac in da̱a̱n la̱t ji̱ jɛnɛ nyam mi gɔaa. Ala ca̱ru cɛ jiɛk. Ci mi gɔaa ci car. Wuni cɛ wä kä midia. Kä ci nɛy ti kɔŋ cik wä kä midia bä. Kɔn cuanɛ community dan cuanɛ dhɔtdɛ. Ibrahim wiaa bäk i̱ carɛ. Ala wä bɛ lat ala jɛn kä ruaadɛ. No. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Mi lat kɛ jɛ ɛn football ɛn da̱a̱n ci lat. Ɛ lat kɛ jɛ ɛn football ɛn da̱a̱n ci lat. Ɛ duŋ community kä. Ci ɛ duun kä rɔɔdu ji̱n Nyagua̱a̱ Ta̱ŋ. Mi la personal. Personal ni idea. Min ci ka̱m raar ɛ duun kä rɔɔdu jɛn bi mat community. Bi community ɛ wä lat. Ba lar car mɛ bi kä Nyagua̱a̱ Ta̱ŋ. Car mɛ bi kä Nyaŋuŋu. Mɛn da̱a̱n cikɛ wä guic kɔn nyuŋ go̱o̱l diaal tin kɔn wä guic mɛn da̱a̱n. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ bi̱i̱ raar kɛ kuëth dɔ̱ tëëk mi kuäth kɛ ji̱. Ɛ jɛn ni guic kɛ kɛn tin diaal in kɔn bä. Ci lɔcdiɛn thuɔ̱k go̱r ni gua̱a̱k kuäthkä. Ɛ wa dɔ̱ tëëk mi bi bɛ lan ni jɛ mi kuäth kɛ naath. Kuɛckɛ jɛ ɛ ɣac diaal mi gɔaa mi bi wä ben luɔc jɛ la wur ɛnɛ bɛ wä. Ɛ jɛn wä puc kɛ kɛ la ram a wä ta̱a̱ kɛ jiɛn dhieec, ta̱a̱ kɛ yionɛ, ta̱a̱ kɛ yionɛ. Ca kulɛ la̱r yɛ ji̱ ɛ ɣöö jiäkä ji̱ ci duɔth dee yɛ naŋ rɛc ɛ ni̱n. Dee la̱ri kä bat bɛ la̱ri kä midia rɛ gɔmɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ca̱r mi gɔaa, but cu lät la ji̱n. Wër kä community. Jiökni gɛ ti̱ti̱ni, Nasir community, ci lɔc tɛth yɛ. Ca̱r ɛmɛ cɛ ka̱m raar kä tin kɔn ca thol bakɛ ja̱kni kɛ tetdun. Bakɛ ja̱kni kɛ tetdun ni di ci yio̱k tin ŋun. Cɛn kɛ bä jak la ɛn. Nasir community ja̱kni kɛ tetdun. Ɛ i̱ bɛ dɛn mi bi jɔɔc ba nyoth. Ni wi̱i̱ kɛ jakä ciötdu, Nyataŋ. Bi credit du bɛ jiääk. Cɛ bi gɔaa. Kä kɔn cuanɛ lät inɔ credit nɛɛni kɔ̱kiɛn cɛ jiääk kɛ ɣöö ca ram a duundɛ ɣöö nɛ ba liak ni jɛ. Jɛn moc na kɛ jiɛl lɛ dhɛ di̱i̱t mɛ näk na rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɛ rɛy waa. Kun na rɔɔdiɛn la̱t jiäk la ram mi ɣaa bäkɛ ca̱rä mi very useless. Bɛ bɛ nööŋ nɛy ti ci wi̱diɛn jiääk. Ba wee jɛn ca i̱ gak ca i̱ lar wun ɛ nɛn ɛmɛ jiɛk. Ce̱tkɛ mëë ruac ɛ cäŋ ëëdan. Cɛ ruac pan kä jɛ kä cɛ ruac mandan kɛ run waŋ. Kä cɛ ruac in tɛmɛ. Ala ɣöö la̱r ni yɛ true. Thil gua̱a̱r dee mɛ dee tɛk ɣöö nɛ mɛ jiäkä. Tɛk ni bɛr. Kä ɣöö ci kɛn ji̱ marädiɛn ci kɛn ŋä nhɔk. Tɛk ni nɛy tin cuäär tin mät kɛ bɛr. Tɛk ni nɛy tin cuäär tin mät kɛ Junubin tin kɔn la nɛy tin kɔn cɔal i̱ nɛ thilpɛ. Kɛ ɣöö thilpɛ Junubin kudɛ ca bi bap kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Ba lar jɛ kɛ nɛ thilpɛ kɛn Junubin diaal tɔ̱ni, nath Taban Dɛŋ Ga̱a̱cni, ŋa̱a̱ni Tut Kɛwni, ŋa̱a̱ni i̱ bi raan kɛ nɛ thilpɛ. A group dɛ cikɛ Nuääri lo̱k. Cäŋ ni mɛ la kɛn ben jiɛ Nuääri mɛn tɛmɛ kɛ yio̱w kɛ nɛy di dee näk. Rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ näk. Ɛn kur min ca ŋa̱r thil gua̱a̱th i̱ kua̱th support. Kua̱th support ni kɛ kɛn diaal ɛn ram ci wi̱i̱ nɔ kä county ni kɔn diaal. Ɛ jɛn gɔaa ni jɛn. Bɛ wä nhiam. Tëëkɛ ram mi ci duɔɔr lar mi yiëë duunä mëëdan. Ala cäŋ ɛ wa kɔn ka̱m lɛɛndan ɔ, ɛ wa kɔn ka̱m lɛɛndan. Ɛ banɛ tekɛ lɛɛndan. Ji̱ cieŋda. Ni̱n bärɔw ci kɔn kɛ bi cop ɛ ken na nyieny. Ji̱ luŋä cuk bikɛ nyieny kä rɔɔdiɛn. Ji̱ mac wut bikɛ nyieny kärɔ̱. Ji̱ Wulaŋ County bikɛ nyieny. Ji̱ Nathir bikɛ nyieny. Ro̱l bɛ jiɛɛkɛ bɛ yɛn kɛ mi la liɛŋɛ tëëkɛ mi al wäl buɔɔk mi la wut mi al buth i̱ ciök a nyuɔn mëëdan. Ji̱ cieŋ kä yɔ̱ŋ. Bɛ jiɛɛkɛ bɛ leny ni ti kɔ̱ŋ. Ɛ? Aŋu ɛ thil mi cɔal i̱ compromise. Ɛ jɛn tekɛ kɔn ɛ ŋɔmɛ. Ci ŋa̱ŋ nɛmɛ car, ci car in da̱a̱n ci car ji̱n, puɔ̱nydu ji̱n Nyagua̱taŋ. Tëëkɛ nɛy ti kut tekɛ jiɛl lɛth mi bɛɛr in dɛm right now. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn, Bo̱ŋ Jak. Bɛ nyɔk lɛri, ɛ rɔɔŋ kä yɛ. Nyan ciɛw nyan dɔɔc mi cɛ nyam mɔ, cɛ wut mɔ cɛ kuɛn. Kä cikɛ lo̱ gua̱c kɛn cɛ ca̱ŋdɛ. But thilɛ mi naŋ thi̱n, mi dee wä kuëth kɛ nyan ciɛw nyan dɔɔc kɛ jɛ. Nɔmɔ bä nyɔk luäki. Cu loc thi̱n kɛ. Nyan ciɛw cɛ wä kuɛn lɔɔkä, cɛ lat ni kɛ lɛpdɛ wee cä jiɛɛn kä ji̱ kɛny cä wä lɔɔkä. Cɛ ɛn a community lɔɔkä. Yes. That is. Ɛ jɛn declare i̱ ci ni gɔaa, ɛ ɣöö nɛ bi raar rɔ declare. Te lat kɛ cuäär te ni jiɛk kɛn. Congratulation a dɔŋ, bɛ nyɔk ɛ käm cuɔl wäl cɛ wuɔl. Kä bɛ nyɔk lɛr wut mi cɔal i̱ Dijaŋgo diw dɔ̱ŋ mɛn thur duɔ̱ɔ̱r. Mɛn thur duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛn ɣöö jiök naath ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ram mi lar ɛn ɛnɛ i̱ cuɔl wäl cäk kɛ cɛ däk piny kɛ ŋa̱t ɛ kä kuɔn ɛn walɛ. Kɛ ŋa̱ni däk cuɔl wäl cäk kɛ ji̱ dhuaar ɛ tɔ̱ni. Ɛ ji̱n puɔ̱nydu, yɛn ji̱n puɔ̱nydu ji̱n diw dɔ̱ŋ. Yɛn ɛ wun mi cual i̱ Bo̱ŋ Jak, ruɔt Bo̱ŋ Jak. Kɛ ji̱n Dijaŋgo diw dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ. Kɛ ciöt ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Ciöt ɛ tɔ̱ bäkɛ kɛ jäpɛ. Ɛŋa däk cieŋɔ, kɛ kɛn yɛn däk dhɔr wun mi cual i̱ cuɔl wäl cɛ wuɔl. Yes. Kɛ kɛn yɛn thil ram mi dɔŋ ba naŋ thi̱n kɛ kɛn yɛn lɔw kärɔɔdun. Bi yɛn rɔ näk bi yɛn rɔ thuk. Kɛ ɣöö cuɔl cä wäl ci kuoth ɛ cɛ buɔ̱m cɛ luɔc gɔɔlɛ. Kɛ nyimandun i̱ nyɛ pi̱i̱n muɔ̱ɔ̱n mɛ riɔ̱k ro̱lä. Kɛ kɛn yɛn ɛ tëë dum mi ken cuɔl cä wäl ɛ ken kuoth ɛ ken ɛ buɔ̱m. Ɛ ken ɛ buɔ̱m. Ciey ɛ li̱w. Dee näk ɛ nyɛ pi̱i̱n muɔ̱ɔ̱n dee kɔl niŋ ni ɛ yi cuɔl cä wäl yɛ li̱w. Yes. Kɛ nhök ëë jɛn ɛ nhɔk nyɛ pi̱i̱ni lɔ̱ŋ kä ci nyɛ pi̱i̱ni jɛ nhɔk. Ɛn tɛmɛ bä ruac kɛ cäŋ 26 walɛ kiɛ cäŋ 25, cäŋ 26. Lar ni yɛ. Ni ti cɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn ci kɔn ram mi ci kɔn kuany la kuäär ci kɔn bi jak wun nɛ bi kɔn yum lit. Unless ci taamdɛ cɛ guut ba jiökni jɛn ɛn ɛ taamdu cɛ guut bi raar wi̱i̱ kɔam. Ci kɔrɔ bi ben thol, ci kɔrɔ bi ben thol. Ɛn ɣöö nɛ thol na rɔɔdiɛn ɛn ɣöö nɛ yɛ i̱ tik group du. No. Cɛ lɛt. Cɛ lɛt. Supporter kä rɔaadu nya tik li̱ŋ. Thom ni ni jɛ käm ni gaat may wut, käm ni gaat luŋ cuk, käm ni gaat ŋa̱t di, gaat wec cɔal i̱ ŋa̱t di mɔ, Nasir. Kɛ gaat wec cɔal i̱ ŋa̱t di mɛ. Ɛnɔ ɛ wän bɔr cɛɛr, ɛ wän wɛy dɔn. Ɛ jɛn bi support bi thop ala wun nɛ ɛ ji̱n kä rɔaadu. Mi wi̱i̱ na thol, thol na ala wä met ni na idea met ni jɛ kuäär. Kɛ wä ci kɔn kɛ kueny baŋ kɛ kua̱r tini. Kɛ wä run bi wä ruec ala kuäär. Kä nɛ ti cikɛ rɔɔdiɛn bi lɔ moc kɛ group jɔk mɔ jɔɔdu kua ilɛ moc kɛ iŋ lɛp. Ala ɣöö rɛ nɛ ti kɛ group du mi la thol ëë bi rɛ taam. Kä wal beny kuäär piny tin kual alat. Män dɔ̱diɛn bä nyɔk lɛr yɛ. Ala nɛ tɔ̱ te ŋa̱r tɔ̱ni kä Africa. Ji̱ luŋ cuk ti kɛ yio̱w. Ji̱ may wut ti kɛ yio̱w. Ji̱ wulaŋ ti kɛ yio̱w. Ji̱ nathɛr ti kɛ yio̱w. Ala wee kɛ yio̱w thokdan. Ci kɔn bi ben a thol i̱ yio̱w kɔn. Amäni kuäär bä ɛ jɛn ɛ dual kɛ jɛ wun ɛ nɛ cɛ yio̱w dee mɛ thol. Kä nɛ ti ti kɛ yio̱w. Bɛ yio̱w yi ka̱n ni kä dhɔrɛ. Ɛn kuäär mi ɛn la kuäär ɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ yio̱w ka̱n ala ɛn kä ruaadɛ. Bäkɛ jäkä kɛ ɛn wee ci lɔcdɛ tɛth ɛ tɛth luaacdɛ ɛn ɛmɛ. Yes. Bä na thol kɛ ko̱r mi nyiec na kɛ jur guul, nyiec na kɛ bɛr, nyiec na kɛ ja̱a̱ŋ, nyiec na kɛ tɛɛt, nyiec na kɛ cayni, nyiec na kɛ ŋuk kɛ wuk kɔn diaal kɔn go̱l däär nɛy diaal rɔ̱ dee kɛn gi̱i̱n. Ti kɔn kä middle. Jiɛn ɛ bä thol na ɛn wun ɛnɛ luakä na kɛ dɛy. Nyieny kɔn kɛ ni ɛ ti ni nɛnɛ ɛn kuäär. Mi ci ɛn kuäär cä rɔɔd bi yuth yil yil ɛn ɛnɛ wa na thol ɛn ɛnɛ ta̱a̱ organization mi ŋa̱a̱th ɛ nyɛ ŋuŋu, ŋa̱a̱th ɛ ŋuŋu, ŋa̱a̱th ɛ ŋuŋu dhaŋ ɛ kuäär ɛ jɔk. Kä cɛn kɛ bä kam kuäär ɛ ɣöö tin kɔn ɛ cä thol kɛ ciötdu kɛn tini. La̱rä ni la̱a̱du. Ciɛ nɛy dee lɛt kɔɔr Jesus lɛt kɛn ala ɣöö lot kɛn kɔɔr Jesus kɛ la̱a̱tkɛ. Ɛnɔnɔ liŋ kɛn ni ruaacni Jesus la Jesus ka jiök bia kɔɔr palɛ ti diaal tɔni wanɛ ti gua̱a̱k kɔn thi̱n. Ɛnɔ cu nɛɛkɛ yuk kuany ɛnɔnɔ. Ɛn bɛ la̱r yɛ ɛn wun ɛnɛ palɛ nyin liakä. Wun ɛnɛ ba wä liak nɛ nɛ mɛ cɛ nɛ mɛ la̱t. Nɔ nɛ mɛ tuuk ni nyam cual i̱ yum diŋ. Jɛ no̱o̱ŋ wec ɛmɛ riɛkɔ. Mɛ no̱o̱ŋ wun ɛnɛ ca kua̱r bi ŋɛth tuuk ni yum diŋ biɛl. Ɛn ɣöö ba ŋɛth ni yum diŋ kɛ ɣöö mɛn cɛ lar bi mɛn diaal wä ɣɔ̱ɔ̱k wun, bi wuni diaal wä ɣɔ̱ɔ̱k wun. Liŋ ni ɣöö ca lar ɛ yum diŋ thol ni ŋu. Wal pal kɛ kua̱r kɔn. Ɛ rɔɔŋ. Wuɔc rɔɔdun thi̱n, wuɔc ca̱run thi̱n. Yɛn nyiti wuɔc ca̱run thi̱n. Cɛ kɔn bi luäk. Cɛ kɔn bi luäk mi bi raan ɛ bäk midia ɣöö nɛnɛ cä nɛmɛ car ɛn ɣöö mi wa wä lɛl nɛnɛ ba yio̱w yi̱k duäc. Kä nɔmɔ bɛ lɔr ɔ mɛny kä nɔ. Ɛ ca̱r mi gɔaa pua̱ny, but ku yio̱w ku kɛ thöp käm ni kɛ kuäärä kä wëë jakä jɛn. Bi ca̱r bɛ cua̱r mɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu duɔl lɛt kä ruaadu. Ce̱tkɛ ro̱l ɛmɛ uniting i̱ cualkɛ na uniting i̱. Ɛ tet kɛl. Mi ci rɔɔdɛ mat cualkɛ UN. Ɛ UN ɛ tet kɛl ɛ jɛn kulɛ luäk ji̱ Africa diaal.